Bore da a Nadolig llawen I bawb. Coeddiadau'r wythnos, nos yfory, nos Lun, fe fydd drama'r Nadolig, mae'r llenni lan yn barod a'r ymarferion wedi bod yn mynd mlaen. Nos yfory am yr drama yn y Gymraeg a nos Fawrth yn Saesneg. Am 7 o'r gloch, am 7 o'r gloch. Mae ymlenni rhoddion blwyddyn nesaf ar gael tu fas. Does na ddim rhif arnyn nhw. Gofynir I chi I gymryd ar ymlenni a rhoi eich enw arnyn nhw, please. Ni wedi safio gryn dipyn o arian wrth peidio cael enwau a rhifau arnyn nhw. Sy'n nesaf, dydd Nadolig, bydd yna wasanaeth arbennig yma am 9:30 wedi 9. Dipyn bach yn gynt, bore dydd Nadolig. Gwasanaeth Nadolig, 9:30 wedi 9, bore Sul nesaf. Ac yn awr fe wna i'r casgliad, please. O Dduw, ein tad nefel a sanctaidd, derbyn yr rhoddion hyn I waith eglwys di, ac wrth I derbyn o dan ni'n gofyn I ti dderbyn hynna hefyd yn yr un modd, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi gyd yma. Oedfa Cristingl, neu gwasanaeth Cristingl, dwi wedi dweud, pwy sydd yn gwybod beth di Cristingl? Mae'r rhai na chi ddim â syniad beth di Cristingl, mae'r rhai na chi yn gyfarwydd â Cristingl, ond yn y blaen yn fan hyn, mae yna, dwi wedi cyfri nhw, ond mae yna sawl oren. Ti, rhai yn ydyn nhw. Ac oedd Liz yn brysur ddoi a fi, a Griff a Steffan Gili hefyd wrthi yn brysur iawn yn rhoi bod dim at ei gilydd. Ond dydw I, nid fi'n unig sydd yn cymryd rhan bore yma, ond mae'r bobl ifanc hefyd, a dwi'n falch iawn o'i ganw yma. Dyna ni gychwyn gyda canwychia'r Adfent, a mae Griff yn arwain I mewn gweddi. Dduw ein gobeithio yn dynaf. Mae'n teimlo fel ein bod ni wedi disgwyl yn hir iawn, yn breuddwydio am fyd gwell, yn dal yn dyn. Dyddiwydion a'i gyfiawnder I roeddem I bawb. Am gymaint o amser, roeddem yn dechrau armau, neu ddeu newid byth. Yn colli hyder a dewder, ac yna deithos di yn syfrannu gyda'i llawenydd. Cured calan dyna'r presenoldeb, sibrwd posibiliad deffroad a chyffroad ac yn ateb I weddi. Amen.
Diolch o galon. Gadwch chi ni droi at yn carol nesaf, sef 468. 468. Tia Bethlem dref, awn yn fintau gref, ac addolw nef. Gyda'r llwythau unw nina ar y llwybrau at y cryd, tia'r preseb awn, gyda chalon lawn, a phenlinio nawn. Ac yn y blaen, 468. Gawn ni gyfle rwan i weld y fideo, neu cartŵn ydi o, mewn gwirionedd, o hanes cyfarwydd iawn i ni gyd, sef y ser ddiwyniaid. Dwi'n gobeithio bod o'n ffordd. Herod oedd y brenin pan gafodd Iesu ei eni ym mhentre Bethlehem, Jwdea. Dath gwir doeth o wledydd y dwyrain a gofyn, ble mae'r un sy'n newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelson ni seren yn codi yn y dwyrain a dyn ni yma i'w addoli e. Dyma'r seren a welson nhw yn y dwyrain yn mynd o'i blan, nes iddi aros dros yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth i bodd. Pan eithon nhw i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn efo'i fam Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau a'i addoli. Dyma nhw'n rhoi anrhegion gwerthfawr iddo o air, ddys a myr. Nes ymlaen, rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd nôl at Herod. Felly dyma nhw'n teithio adre ar hyd ffordd gwahanol. Dwi'n malw Mali ymlaen rwan. Mae Mali yn mynd i chwarae y piano ar yn cyfar ni.
Diolch o galon I ti, Fali, am y darn hyfryd yna ar y piano. Gadwch chi ni droi at yn hemyn nesaf, sef 4-3-6. 4-3-6. Awn I Fethlem, pawb dan ganu, neidio, dawnsio a difyru, I gael gweld ein prynwr credig, aned heddiw, ddydd, nadolig. 4-3-6. Gwyl y goleini mewn gwirionadd ydy'r Nadolig, de. Pwy sy'n hoffi rhoi goliadau Dolig I fyny? Pwy sy'n wedi rhoi goliadau Dolig I fyny? Na I ofyn hynny. Dwi heb rhoi goliadau Dolig I fyny. Dwi'n ofnadwy am drimio. Sa chi'n dod I TV, sa chi'n meddwl sa'n basg neu yn benticos oherwydd dwi'n mynd trimio fel arfer. Ond mae'r Nadolig yn gyfle I ni rhoi goliadau Dolig I fyny. Pwy sy'n gan goedan Dolig yn y ffenest? Dych chi'n rhoi yn y ffenest? Dyna ni.
Da chi yn cael cyrtans, neu da chi'n gadw ar agor? Mae'n gyfle ydy i ddangos y goleuni yma. Ac yn draddodiadol mae canwylla wedi bod yn cael ei defnyddio gan Gristnogion ers canrifodd felly. Ac mae yna sôn yn does am bobl yn mynd i Blygain, i Oedfa Blygain ar fora dydd Nadolig. Pobl yn cerdded gyda canwyll i'r capel neu i'r eglwys. Ac wrth gwrs yn y cyfnod yna, do na'm trydan, do na ddim nwy, do na'm goleuni o gwbl yn y capel na'r eglwys. Felly'r unig goleuni oedd na oedd pobl wedi dod â'u canwyllau hunan i'r capel ynddo. Ac mae hynny yn symbol yn dydy, mae'n symbol, mae goleuni ni yn symbol o oleuni Crist. Ac mae Iesu Grist yn deitha ni hefyd, chi ydy goleuni sydd yn y byd ynddo. Ac felly pan mae'r goleuni yna'n dod at ei gilydd, yna mae o'n rhoi goleuni i'r gymuned gyfan yn dydy. Ni yw goleuni sydd yn y byd. Byddai wrth y modd yn clywed am cymeriadau stori'r geni, a da ni'n mynd i gael clywed am gymeriad chydig bach y wahanol heddiw, sef un o drigolion Bethlehem, a dyn mae Griffith am yn harwain ni yn y monolog yna. Nadolig drwy lygaid y gymdogas. Wyddwch chi beth sy'n boen penyddiol yn y dre yma, ar ein stryd ni beth bynnag, pobl herllig yn parcio'u camelod tu allan i'ch tŷ heb ganiatâd. Mae'r peth wedi mynd yn remp yma Bethlehem. Pam oeddwn i'n blentyn, roedd hwn yn dref ac dawel neis. Roeddwn i'n nabod pawb yma a phawb yn fy nabod i. Roedd pawb mor gymdogol ac yn parchu ei gilydd. Rwy'n beo'r hen fasnachu mawr yma sydd wedi gafr yn y lle bellach. Mae yna farchnad ddefaid yma byth a hefyd. Sut all chi obeithio cael gymdeithas barchus a chynifer o'r bugeiliad comon yma o gwmpas y lle ym mob man? Fe glywais i nhw yn noson o'r blaen yn bloeddio ryw hen ganu maswedd allan ar y meisin yna, ac yn dod i wydd i hyd y stryd yma wedyn yn y tywyllwch. Wn i ddim sydd mae gobaith i unrhyw ffermwyr ymddiriad i ddefaid i'r fath gryw o anwariaid. Allwch chi ddim resymu gyda nhw, petai angel o'r nef yn dod lawr i geisio roi rhywfaint o synwyr neu pennau nhw, byddai hwnnw drian ddim yn cael brwsionin o lwyddiant. Yna pan fydd wyl yn Jerusalem, bydd yr hufen yn cael ars yn y tai crand yna yng nghyffiniau'r palas, a phwy meddach chi fydd yn cael ei gwthio i drefydd cefn gwlad Judea, o Bethania Bethlehem, ond yr hen bethau Galilea yna, sy'n honni bod ganddyn nhw hawl i'w galw'n dinasyddion Israel. Dinasyddion effern debycach Judea, yw'r Judea dyweda i, dylai'r ddeddf gael ei newid i cadw nhw yn eu gwlad eu hunan. Ond fe aeth pethau dros benlles gyda'r hen gyfrifiad felltith yma. Ryw orchymyn gwirion gan Augustus Caesar yn codi'r dreth ar bawb ohonom ni. Canlyniad y llanas yna oedd fod pob creadur gwirion oedd yn hawlio ei fod yn perthyn i'r brenin Dafydd yn heidio yma bob gyfeiriad. Mi glywais i bod nhw wedi gwasgu mewn i bob twll a chornel yn gwestai, a rai dibriod methen nhw yn cysgu gyda'i gilydd mewn beidau. Roedd y cwbl yn warthus, ond y peth gwirioneddol gywilyddus oedd y tri yna gyfeiriad y dwyrain a landio drws nesaf fan hyn ganol nos. Dyhunodd Benjamin a minnau, gyda'i gweiddi am ryw seren wedi sefyll. Glywch i'r fath ffwlbri erioed, clyndarddach ei hen gadwyni wedyn wrth ddatod ei portmantos. A credech chi ddim, y tri ohonyn nhw mynd mewn i'r beidi, pa ddreigioni sydd ar y gweill fanna, gofynodd Benjamin wedi codi'r ffenstr. Ddylwn ni alw'r heddlu dwed, ond yr arswyd fawr, roedden nhw wedi clymu eu camelod yn union o flaen ein tŷ ni. Allwn ni ddim achredu fy llygaid. Maen nhw'n yr union fan lle bydd wncw Josh yn gadlu gymelod ar ddiwrnod Mart, meddwn ni, ac mae'n ddiwrnod Mart i Gwener yma. Byddai'r ti fod wedi peintio'r arwydd yn arfforddoi, parcio'i trigolion rhai perthnasau yn unig. Dyna'r problemau mawr ydy'n dinasyddion Dinas Dafydd yn gorfod y dioddef. Rwy'n ofni bod Bethlehem wedi cyrraedd y gwaelod y dyddiau diwethaf yma,
Ond yr unig peth y gallai Benjamin ddweud cyn ail ddechrau chwynnu ar ei obenydd oedd, der yn ôl i'r gwely, hasel y poni fach, does ond gobeithio bydd pawb wedi anghofio popeth a ddigwyddodd yma erbyn y mis nesaf. Diolch am y monolog yna. Ie, parcio i camelod tu allan. Bach yn ddoniol yn hynny, ond ie, sgwn i sydd brofiad fysa wedi cael bod ym Bethlehem y noson hynny, ynde. Sôn am ddoethion yn dilyn seren i ddod i weld gwaredwyr y byd, ynde. Pan dwi'n rhoi sgript a trefn yr Oedfa i bobl, dwi'n mynd dilyn o'n hun. Felly, da ni'n mynd yn ôl chydig fach a da ni'n mynd i weld y fideo sydd wedi baratoi o chydig o flynyddoedd yn ôl bellach gan y Gymdeithas y Beibl. Ac felly, ryw fideo ryw 3 munud bach ydi hwn. So ni'n mynd yn ôl un sleid. A, dyna ni. Mynd ar taith hirfaith, yr holl ffordd i Bethlehem, mae Cesar am ein cyfri. O na, Rufeiniaid, tal dychrynllyd, allwn ni'm neidio drostynt, allwn ni'm llithro danynt. O na, rhaid cerdded ryngddynt, step-a-ty step, cam wrth gam, step-a-ty step. Rydyn ni'n mynd ar taith hirfaith, chwilio moban am leti, mae Mair ar fin cael ei babi. O na, dim gwely cynnes clyd. Does dim llety i ni, does dim stafell i ni. O na, yng nghanol yr anifeiliaid, me. Rydyn ni'n mynd ar taith hirfaith. Angel ddaeth i'n gweld ni, gan sôn am yr arglwydd Iesu. Ffwrdd â ni i'w groesawu at y presef lle mae'r babi. O na, dom dafad drewllyd budur. Allwn ni'm hedfan drosto, allwn ni'm cropian heibio. O na, slwtsian drwyddo, slwtsio slop, fi. Rydyn ni'n mynd ar taith hirfaith, dilyn siren wen i foli babanen, cario llwyth anregion a'r athys amer. O na, Herod creulon cas, allwn ni'm dychwelyd ato, allwn ni'm dweud y cyfan wrtho. O na, rhaid gadael ar ffordd wahanol. Clippity clop, crumpity crump, clippity clop. Rydyn ni di bod ar taith hirfaith. Fe welsom rhywun special, ond pwy te meddech chi? Dwy lygad frown bochau bach crwn, 10 o fotiau ciwt ar ddwy droed fach. Dyma Iesu! Dos! Dwed wrth bawb! Awn adre ffordd wahanol. Clippity clop, crumpity crump, clippity clop. Nôl drwy'r dom dafad, sathru slwtsio. Hwyl fawr waddeg, hwyl fawr ddefaid. Me. Heibio'r Rufeiniaid tal. Step-a-ty step, cam wrth gam, step-a-ty step. Ac adre a ni! Aeth Iesu ar taith hirfaith, yr holl ffordd o'r nefoedd, daeth I lawr i'n byd ni, I ddod i'n hachub ni. Am ei fod yn ein caru, titrwm taro, curo caru, titrwm taro. Elen fan am yn arwain ni mewn eitem ar y piano. Diolch ti.
Diolch o galon. Mi na ni droi at yn hemi nesaf ni. 4-7. Ac yn ystod yr emyn yma, mi fydd yr ieuenctid yn mynd â orenna o gwmpas i bob un ohonoch chi. Pidiwch â bwyta'r oren yn ystod yr emyn, reit? Mae yna bethau melys hefyd arnyn nhw, wine gums a felly. Pidiwch â bita hynna chwaith. Ond yn ystod yr emyn, mi fydd ieuenctid yn mynd â nhw gwmpas. 4-7. Engil glân o fro'r gogoniant, hedant, canant yn gytun. Clywch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Dewch a ddolwn, cyd a ddolwn, faban mair sy'n wir fab Duw. Dewch a ddolwn, cyd a ddolwn, Iesu ceidwad dynol rhyw. 4-7. Di pawb di gael Cristingl? Chdi bita fo? Na ddo, da iawn. Fel o'n i'n deud yn gynharach fod goleini yn symbol yn dydi i ni yn ystod cyfnod y Nadolig. Ac mae'r wythnos yma, yr wythnos byraf ynde, o'r flwyddyn, lle mae'r nos felly ar ei twllaf. Ac wrth gwrs ar ôl y Nadolig mae'n dechrau goleuo pob diwrnod felly. Ond i ddangos y sefyllfa yma, mi gychwynodd y Cristingl gan berson yr enw Bishop Jones de Waterville nôl yn yr Almaen dros 300 o flynyddoedd yn ôl.
yn 1747. A bryd hynny, fe wnaeth Johannes de Whitterville oedd rhoi canwyll i bob un plentyn oedd yn yr eglwys a riban coch arno fo. Felly do'na ddim oren, ond mi roedd yna canwyll a riban coch. A mi roedd hynny yn atgoffa y plant o lawenydd dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr y byd ac fel goleini'r byd. Bellach mae oren yn yn llaw ni, ac mae oren yn cynrychioli'r byd. Maen nhw'n bethau ofnadwy i trio rhoi ar fwrdd, maen nhw'n rowlio i ffwrdd, ond mae yn cynrychioli'r byd yr oren. Ac yna, ydych chi rhoi tap coch neu rhiban coch o amgylch yr oren. A mae hwnna'n cynrychioli wedyn bod Duw wedi caru'r byd cymaint nes iddo roi ei unig fab. Ac mae'r coch yn cynrychioli gwaed Crist a gafodd ei dywallt drosto ni. Ac yna, mae gennych chi'r 4 cocktail stick. Y 4 pren yma yn cynrychioli y gogledd, de, dwyrain a'r gorllewin. Hefyd yn cynrychioli'r 4 tymor. Ac yna ffrwytha yn wreiddiol, ond gan bod fi ddim yn gofod mynd i Slimming World tan y flwyddyn newydd, o'n i'n meddwl sy'n ni'n rhoi wine gums a fruit pastils a bob math o bethau melys. A mae hwnna'n cynrychioli creadigaeth Duw a popeth sy'n dod o law Duw felly. Ac yna'r ganwyll wedyn, canwyll pen-blwydd ydw i'n rhaid, gan bod ti hefyd yn ben-blwydd yr arglwydd Iesu Grist ynddo. Ond y canwyll, wrth gwrs, yn cynrychioli yr goleini Crist. Mi fydda ni yn ystod y gan olaf yn goleuo'r ganwyll, ac be fydda ni'n neud ydy fydda ni yn mynd, fydda chi'n rhoi, fydda chi'n cynnig ganwyll y person drws nesaf i chi mewn gwirionedd, ac weithio fydd o yn lledaenu fel yna. Wedyn fydda i'n cychwyn gyda goleuo'n nghanwyll i yn y blaen yma'n hyn, ac yna fydda ni'n pasio fo yn ôl i'r cefn. Dwi am ofyn rwan i enlli i ddarllen cerdd y Cristingl i ni, ac yna bydd Elen yn harwen ni mewn gweddi Cristingl. Y Cristingl, yr oren hwn a gledau'r llaw, yw ffrwythyr ddeiar hael a ddaw, a'i hanreg hi i deulu dyn, y ffrwythyr ddeiar gron ei hun. Y cariad nad yw byth ar drai, sy'n cofleidio'r byd ar fai. Yw'r riban coch o galfari sy'n dal yn dyn amdano ni. Anrhegion melys 4 ban, drwy'r 4 tymor yw ein rhan, a phan mae di fydd ein gorwelion, cawn gynnau'r canwyll yn y galon, a chynnau gobaith gwyn o hyd, yng nghefn nos gaeaf oer ein byd, awn a'n Cristingl tua'r ffrif, ac yn ein llaw bydd lluniau'r nef, Myrddin ap Dafydd. Mae'r Cristingl yn ein hatgoffa o'r byd, ac felly gweddion, am yr holl bobl yn ei bywyd bob dydd a'i gwaith, a mae'n teuluoedd, ffrindiau a chymdogion, ac yn bawb sy'n unig, am bob Cristion, i ni ddisgleirio yn y mannau tywyll sy'n y byd. Mewn ffydd gweddion, gweddion a nati ar glwydd Dduw. Am gymorth i ofalu am dy fyd, am y rai sydd heb y pethau da rydyn ni'n ei cymryd yn ganiataol, am y rai sydd heb wybod am oleuni Iesu yn ei bywydau. Mewn ffydd gweddion, gweddion a nati ar glwydd Dduw. Am dangnefedd y byd,
a wy'n anghenion ein hunain ac anghenion eraill. A mae rai sy'n ein harwain, yn ein dysgu ac yn ein helpu i fyw gyda'n gilydd. Mewn ffydd gweddion arna ti ar glwyddew. Am bawb sy'n drist, mewn perygl neu drallod, am yr holl blant a phobl ifanc sydd heb fywyd, dillad na chartref, am y rai sydd angen cymorth Duw, yn enwedig o'r rai sy'n wael ac yn bryderus, yr unig ar ofnus, ac am y rai sy'n gofalu amdanyn nhw. Mewn ffydd gweddion arna ti ar glwyddew. Rydyn ni'n dod â'n gweddiau at Dduw, gan ddweud gyda'n gilydd, fel y dysgodd Iesu i ni, ein tad, yr hwnnw yn y nefoedd. Felly yn ystod yr emyn olaf rwan, mi fyddai yn goleuo yng nghanwy hi ac mi fydda ni yn trosglwyddo goleuni i'n gilydd. Ac o bosib yna i roed y golau i ffwrdd hefyd am chydig i ni gael teimlo i effaith o. Ac felly'r emyn olaf sef 452 ac i ni mi ddod at yr emyn yma geiriol chi'r ieuenctid am gymryd rhan y bore yma. Diolch o galon i bob un ohonoch chi. Felly'r emyn olaf 452, 452. Cliwch li'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, diwad un sy'n un yn awr. Yn gwahodd y sopranos, sydd yn y gynulleidfa roi cynnig ar y desgant. Os di'r llais ganddo chi ar ben bora fel hyn, yn y pennill olaf, oherwydd mi fydd yr organ yn canu'r desgant. Wedyn, beth am drio. 452 felly.
A cyn i mi gyflwyno arfendith gai atgoffa chi bod blwch casglu dal ar agor ar gyfer apel i'r Wcrain, wrth gwrs, ag hefyd i gymod Cristnogol a Somalia, lle mae'r blwch yn y cefn i chi gofio am hwnna. Iesu yw goleini'r byd, goleini na all tywyllwch byth i'r iffodd. Ewch a rhannwch oleini Crist, diolch a fo i Dduw, a gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.